The verb I break. Σπάζω. Σπάζω. I break. Σπάζω. Σπάζω. You break, singular. Σπάζεις. Σπάζεις. He, she, or it breaks. Σπάζει. Σπάζει. We break. Σπάζουμε. Σπάζουμε. You break, plural form. Σπάζετε. Σπάζετε. They break. Σπάζουν. Σπάζουν. Σπάζω with personal pronouns. I break. Εγώ σπάζω. Εγώ σπάζω. You break, singular. Εσύ σπάζεις. Εσύ σπάζεις. He, she, or it breaks. Αυτός σπάζει. Αυτή σπάζει. Αυτό σπάζει. We break. Εμείς σπάζουμε. Εμείς σπάζουμε. You break, plural form. Εσείς σπάζετε. Εσείς σπάζετε. They break. Αυτοί σπάζουν. Αυτές σπάζουν. Αυτά σπάζουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.